Tou ti koumans kan triniel fwa to ti dize, vwal mo regar, zis to bote ki mo ti trouve. Pa ti pe konpran tou seki ti ariv mwa. Donn mo konfians, zordi se mwa ki ena plezir. Ki pe dir bann lovers, mo espere zot korek. Ala, nou pe donn zot randevou le 14 novam dan Clubhouse Ebene pou enn gro sware Divali. Vini nou amize ansam, nou met enn gro, gro, gro tam-tam. E mwa, mo pou la, biensir, pou ki, kouma dir, mo prezant zot bann morso ki zot mari kontan de Mister Love. Nou kont lor zot, 14 novam, Clubhouse Ebene, pou gro, gro sware Divali Night. Big up.